Hola Melitubers, ¿cómo están? Espero que estén súper bien. Ahora tengo un nuevo video. Se trata de 24 horas en el cuarto. Estoy un poquito loca y disciplinada, aunque la moda es mi favorita. Entonces vamos a empezar, pero primero vamos a hacer stand dinámica y vamos a ver lo que está haciendo el amo espía. Para crear cuánto tengo que tener. Ay. Aquí está el cuarto y ahí va a ser. Cambiarte. Ya la voy a poner. Ay, no he comido el 24 y por nada la comí siempre con el candado. Ahora sí, vamos a comenzar el 24, ahora vamos. Aquí estamos. 1, 2, 3. No, ya me metí. No sé, slime. Tengo slime. Thank you, slime. Tengo slime. Tocarlo. Yo la quiero taparlo ahorita porque me va a arruinar las uñas. Pero Willy, tan gruesa. Aunque no me acostumbro a esta vida. Veo que aún sigues usando tu capa. Por supuesto, soy un caballero. ¿Y saben qué hora es? Son las 9:43. 9:43. Ay, a esta hora tengo que finalizar el video, pero de la noche pasé que dormir. Pero me durmió. Porque me dormí. Yo trato de ayudarte a decir bien muy. Yo que No soy la chica croissant. Me gané esta capa y por eso la usaré siempre. Bien por fin. Esta capa es genial. Gracias, papá. Estás encadenado al nido del calabozo. ¿Ustedes oyeron ese ruido? Oyeron ese ruido, ¿verdad? Lo oyeron, ¿verdad? Te comerán las manos. Ay, y algo blanco.